Na mwatsungidzi wa ustamilifu, ndo mwambiani mba inu nde ibeto ya umusihiri wa Koni, djodjo ikao introngo ndjema, wantru wafanya ndjema, wavendze walahikiwe ha buso. Iyo nde ika sababu ramparani harimwa mva wa izi media zahatru zontsi pia. Allez, à combien ? 2 minutes. Shama la Uzuri wa Dini. Iyo ni shama sha Uzuri wa Dini. Naam, watsungizi wastamilifu, ikao amba nde mwapara ibahati murudungao. Nde umwambiani amba rika rimwaledzani amba ileo wantru wasoka harimwa mkabala wa hunu Koni Idjodjo, harimwa umura wa Ntwereni, hautia ibeto ya umusihiri. Vavo kama kawaida, nde ika ya wajibu wa wantru ikao amba wao waze na mjini vani, wao wajao wadzade harimwa ilidago lini, wenye mwisho waka wavendze warengwe ha sheo na shehulila. Apvo ika ya wajibu rela mordisini rende na utekelezeha harimwa mkabala ikao amba ni nde zihazi zifanyishihao. Kama kawaida, nde namna morde iyo moridale mwendao na uona zihazi zaandrisa na uma walawa harimwa intsa na ntsa zahe ulemengu. Nde haujo tukuza isuku ya leo ntrongo ikao amba hunu wantru wasijibiwa ha uzuri ulawana na ibarnamaji. Vavo riwaswili harimwa mkabala wa mukiri ikao amba ne nde wantru wautiao ibeto suku ya leo. Tsi msihiri mshashi kabisa kabisa, msihiri ikao amba ujali hukamba uma maislamu walawa harimwa imiji ya saliha waje wake wajao shahidi watukuze suku njema mordeni. Isike mba vwazua la tsawa, vavo ika ya wajibu ile rishinde rijitekeleze harowe mwa mkabala wa msihiri utiwao ibeto suku ya leo. Vavo nde vwani rimparano ya maislamu yontsi pia ike mba mwaiona ntrongo njema au ntrongo njitukufu mordeni, ile mshinde mlao mbio muisaidie mtukuze idini ya hanyu, mtukuze i barnamaji za hanyu. Ika ya wajibu rende na umwanyesedzani harimwa umkabala ikao amba leo maislamu yajiparisa huka ile washinde wadunge zintrongo ha namna njema. Kama kawaida, madja msiona msihiri wo, msihiri mkuu swafi kabisa kabisa namna zini. Vavo ika ya wajibu maislamu mlao mbio mwaiona ntrongo njema mordisini ile mshinde muzitukuze, muzisaidia ala kulli hali. Ama hu maislamu madja msiona mkabala ikao nde rijiparisao hunu ndo umwambiani tu, ala kulli hali rikeni ha wengi ile rishinde rione ntrongo njema mordisini rikopeo nazo ile rishinde rizifanye. Vavo rika ripvendze tu rimpareni mba wakati mordisini na rela mordisini risijiparisa harimwa umukiri wa Koni Idjodjo ulio harimwa umura wa Ntwereni. Ala kulli hali ndo umwambiani tu, karibu tsihale risiona namna ikao amba ne ndo wantru wafanyao zihazi, vavo ndo ulawa mbio, rilao mbio kabisa kabisa ile rishinde rutukuze ibarnamaji morideni, ile rishinde rike wantru ikao amba ne risipara mahala au mkabala ikao amba ne nde ripvelehao zi amri za hatru. Na vavo risimwambiani tu mba wengi ni hatru, ndo wasuhuka rije ha wengi ritie msihiri ibeto ile rishinde rike ha namna njema. Ama madja woridale mwendao na uona amba ibeto isiala ntrongo nyengi kabisa kabisa. Havo ikao mba harimwa umura unu, umsihiri unu uka ala kulli hali, be ha izi taabu za ivua, ha itaabu ikao nde mkiri waka wanda na humenyeha, mana mengoni ya imisihiri yaihwa rangu aswili ya zama, unu uka mengoni hao, vavo wantru waono amba afudhali washinde walawe mbio, washinde waurengeledze pvapvo hunu, reumwambiani tu mba msona namna ibeto ilio nao kaisi hutaji wantru washashi, be isi hutaji wengi mwa wanadamu. Pvapvo ndo umwambiani tu kara kana nyengi za umwanyisedzani nde muonao inamna ikao nde wantru walawa harimwa ezintsa za imiji za mbali na mbali, haujo tukuza msihiri mori ndo unu, haujo utia ibeto. Pvapvo ikaya wajibu, pvo ilo mba neripara zi nafasi jeri mwanyesedzeni zo, namna zihazi na inamna wakati wantru wajiparisao harimwa ilijera la hunu Koni. Tisi kabisa sana. Bana matuzi.